Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói aijja ar beci dhoóñr ar zoruri hóbor loi házir ói. Tói aijja hás gorí Donald Trump ottún lamba cúdho ekkán boyan diyé, boyan yíanor mazé beca beci dhoóñr dhoóñr tinná sairgán dawa goijjé. Tói ére report ot dekó de fore cúdu Donald Trump nizor ziyán post asé, officially post, yíanot dehá za tolottu dóla gorí ére. Yar uottú onora uottú ziyán repost goijjé de asól de White House. Amerikar White House e onora abar repost gorí ére abar hotá yíanore hoiyé, bar bar hoiyé. Tói hás gorí hotá yían beci mozbut gorí Donald Trump or torfóttu hoiyé de yían dehá za. Tói hás gorí yían tó guñçare spelling goillé somoi guñça lagi zaiboi. 15 minit, 20 minit diba, tolla buli añí guñça spelling no goijjum. Sirif yían, ei report yíanor mazé dawa goijjé de sairgán dhoóñr dhoóñr hotá asé, íin ore añí spelling goijjum. Ei dawa goijjé de Donald Trump or torfóttu ki ki hoiyé de, yíanore sóo. Yar bade Iran or torfóttu yíanor juab bái beci hótornak gorí juab diyé, yían hámaka fúna foribó. Tar hotá ki hoiyé sai. Tói añí hás gorí ére foila cúruttún ziín dawa goijjé de bútore nuclear weapon, mani nuclear hátiyar no banaibó de yían Iran or torfóttun hámaka hámaka hoó foribó. Bom, nuclear hátiyar, bom mani misail ókkol ziín asé, oinno oinno hátiyar ókkol asé, íin edde nuclear hátiyar no banaibó de yían hámaka hámaka hoó foribó en gorí hoiyé. Yar bade Strait of Hormuz ziyán asé, yíanore honókkán thiañ foicá jaáz ókkol aibó ar zaibó de asé, ei íinottún honó ekkán, mani honó thiañ foicá loi no faribó, firi ówa foribó. Age zendilla accíl, endilla firi ówa foribó, honó thiañ foicá Strait of Hormuz ottún loi no faribó. Dusra, tin lombor or mazé block zibá lagaiyé, íba hótom gorá foribó. Ki de zibá Irane Strait of Hormuz or mani ki goijjé de asé, endilla block lagaiyé de asé, Amerika eggúa block lagaiyé de asé, íinore hótom goríbo. Sair lombor or mazé aiyóre hoiyé de, Iran or ziín nuclear or ki ókkol asé, Amerika ére ki dawa goijjé, Amerika hoó de sair lombor or mazé añára ziín luksan gorí félai de, endilla Iran or ki ókkol uranium ókkol asé, ar nuclear or cis bis ókkol asé, meçir tole góli táikke de. Hoó de yar age mani hámla gorónor duara Iran or ziín ki ókkol asé, nuclear site ókkol asé, beca beci luksan óiye, ei meçir tole góli táikke de asé. Mani ite hámlar duara luksan óiye de yían buzai tolla saádde. Toi íin China de ar IAEA zibá asé, ítara ar China miliyóre íinore borbad gorí féla foribó, destroy gorí féla foribó, nelaiyóre. Onora fisór yían buzí no faro, hon lager añáttu no, hon no faro né. Ó ziín mani nuclear or cis bis ókkol asé, mani nuclear or engine ókkol asé, illa ar nuclear or bái uranium nelaite bái beci process lage, beca beci process ókkol lage. Te process ókkol beca beci gorí féla foribó, beca beci cis bis ókkol lage bái, beca beci dhoóñr engine ókkol lage, dhoóñr facility lage. Te Amerikar torfóttu hoó de íin China de ar IAEA zibá asé nuclear iya zibá agency asé, íba miliyóre íinore ki goríbo, nelaibó, loibó, loi baade Iran or bútore íinore destroy gorí félaibo. Dawa íin onora buzí faijjó né? Block háta foribó, yar baade bom ókkol no banaibó de yíanor babote mani hoó foribó, Strait of Hormuz ottú honó toll loi no faribó firi, endilla dhoóñr sairgúa íin guñça report yíanor mazé dawa goijjé. Toi yíanor juab or mazé Iran or torfóttu ki hoiyé yían sai. Toi bái Iran or torfóttu beci cúndor juab diyé. Iran or torfóttu hoiyé de, ére asól hotá óilde, Donald Trump e yar age endilla tweet gorí gorí dhil ói giyé goi, Strait of Hormuz kúli di félaiye. Endilla hoiyóre ziín dawa goijjé de asé wa, endilla hoiyé de, ére añárar torfóttu íinor babote honó razi no ói. Mane hoó de Iran hoó de bái direct. Iran hoó de, mani zibá Donald Trump e post goijjé de asé. Onora post ekkán Donald Trump no de direct yíanor nam dóri hoiyé Irane. Post yíanor nam, añí ziyán dahái onorare. E post yíanor nam dóri Irane hoó de Donald Trump yar age zendilla ulfatari post ókkol gorí gorí dawa goijjé de asé, endilla ek fóto dawa goijjé de. Hotá buzá giyé né? Íin honó warranty guarantee nái, íin mane añára honó kiná razi nái. Ar íbar torfóttu hoó de mani, China loi miliyóre, IAEA loi miliyóre, ziín Iran or cis bis ókkol asé, nuclear bana de, íinore destroy gorí félaibo hoiyé de, zotá hotá ziyán hoiyé, yíanor babote Iran or torfóttu ki hoiyé, mani ítarattú endilla lage, kintu bái yían Irane honóttu mani loibó fán lage né onora, honóttu mani no loibó. Beca beci manúic ókkol cóhid óiye bái Iran or mazé, neta ókkol, ehán tok ke supreme leader foijjonto no bái cóhid óiye de, sirif nuclear de ar uranium or namor uore bái. Te nuclear de uranium ziín zoriya dui manúic cóhid óiye, ettóttor leader ókkol, ettóttor commander ókkol, ettóttor scientist ókkol, nuclear mazé scientist ókkol, aijja hottóttor endilla hazi, hottóttor ki hoitam, gura supreme leader foijjonto cóhid óiye bái cis íinolla buli ore. Ei cis íin Irane eri dibo fán lage né onorattú honó ek dhákottún? Bilkúl añáttu eri dibo fán no lager. E bilkúl 101% añáttu yakin asé de, hondilla biccác asé de, Irane nuclear uranium de ar illa nuclear cis ókkolor babote illa honótte ki no óibo. Endilla razi óibo de añáttu bilkul biccác no lage. Amerika Israel de dawa zendilla goríbo gorók goi. Kintu itar torfóttu report iyan saf saf hoi. Donald Trump or post ziyán goijjé iyanor babot hoi direct dóri hoi. Yar age endilla endilla Donald Trump bóli dawa goijjé, onorare añí hoi de besa besa Strait of Hormuz ore kúli di félaiyi, Strait of Hormuz ot jahaz ókkol zai fariba. Buijjó niya? Endilla endilla hoi hoi bout jahaz ókkol Donald Trump or uskai diya loi zadde de Iran mari hána adda gorí di félaiye. Ó Donald Trump boyan de de dilla, ede Strait of Hormuz or mazé soler dar dilla. Te iyaiyo Iran torfóttu hoódde, in Donald Trump or gin Donald Trump hoódde, yar age zendilla hoiye endilla, iyan mazé añára hono ki nai. Razi nai, iyan mazé añára hono te agree nai. En hoiyére ibar torfóttu hoiye. Yar bade arekkán hoilla cúndor hotá hoiye, soya Muhammad Galibaf, ziba asé, MP Galibaf, ziba óilde Iranor spokesperson. Sorry, spokesperson mazé speaker, parliament speaker. Tobe ibar torfóttu zehódin beci zoruri hotá hoiye, iyanor mazé tinnan alok alok gorí. Añí tiniyan boyan no goijjum. Tiniyanor asól hotá ziyán asé, iyanore boyan goijjum de. Tiniyanor mazé asól hotá ziyán hoiye, iyan óilde Iranor parliament speaker or torfóttu hoódde Amerikaye hátiyarore buzé de. Amerikaye cúndor gorí hotá hoóde no zane. Ki hoiye de? Amerikar loi bout cúndor gorí hotá hoóde, ín óilde Amerikaye mane de manúic no. Maincé uggúa hoóde ze háttole lati háile fage, háttole lati maraiyé fore, toi fagibo de. Hátiyaror juab buzé de. Hátiyar loi ere zodi Amerikar loi zong goródde loi, toi Amerikar loi ere, Amerikar hotá, masala torore, tuñí zodi hátiyar loi estemal no gorí zodi Amerikar loi zodi hotá hoódde óile, Venezuela iba ziyán asé, Venezuela ki no gorédde asé. Donald Trump e sirif hámla no goríbolla buli bái. Suan masfan ki no gorédde asé. Donald Trump e zeén hoór en goré direct. Donald Trump e zeén hoór en goré. Toódda telolla buli re Venezuela hámla gorí president tuli loi giyé. Te Venezuela ekkán zodi mozbut dec óito, hátiyar tákito, Venezuelar uore hámla goitto né, president ore tuli loi zaito né. Ei Iraniye hotá yián hoódde. Amerikaye hátiyaror juabore buzé de. Ar oinno kessúr hotáre no buzé. Hátiyar loi juab diya fore Amerikaye hoitó sádde bái. Kende? Amerikar loi hátiyar loi juab dibare sirif Amerikaye hátiyaror juab buzé de, oinno kessúr juab no buzé. Amerikar loi tibilit boiyóre hotá hoiyóre hotá no bonibo. Honot. En hoiyóre ze parliament speaker asé, MP Galibaf ziba asé, parliament speaker Iranor, ibar torfóttu beci cúndor hotá hoiye, asóle yián sóiyi. Asóle bilkul sóiyi yián. 101% hotá yián sóiyi. Amerikaye hátiyaror juabore buzé de. Amerika hátiyaror fitar laikká, hátiyaror fitar laikká. Amerikar loi boiyóre hotá hoóde laikká no. En hoiyóre hoiye. Tobe en házir onora ekka hondilla hótornak report aicce onorar muúntu bái. 2000 sal, 2000 sal óile aijja 2026, 2000 uzu 2000 thaimor mazé ijje óile 26 sal age. Uzu 2000 sal zeéñtte soler, éñtte loti IRGC r commander ókkole, IRGC r zin manúic ókkol asé, member ókkol asé, unore Amerikar loi zong kibábe goríba de inor training dibá. Tóile Irane ho bosór age loi toiyari gorir Amerikar loi zong goríbolla? 26 bosór age, óito fare yar age loi toiyari gorir. Video onora dekó de uggwá fura sóbi dehá za de, sóbi ar maze uggwá video bain, video tu añí screenshot loi de, IRGC r commander ibe, o de IRGC r ze manúic ókkol asé, member ókkol asé, inore ki gore de, Amerikar loi ki engori zong gora foribo, blackboard or maze leki leki dehá de bái. Toi Irane Amerikar loi zong goríbolla buli ore ho bosór age, iba video yalo buza giyé de 26 bosór age, óito fare yar age loi óito fare yar fise no óibo kiyólla, 2000 salor video añára sai félaiyi. Iranor IRGC e kibábe zong goríbo, iyanor babote boyan di diyan. Óito fare yar age loti toiyari gorí diyan óibo, fise toiyari gorí diyan óibo. Toi ei Iran loi aijja Amerikaye ete hamla gorí di félai, ete supreme leader mari félai, bade hótom. Mamala hótom. Hótom bilkul no bái, ki óibo de, beci óibo de. Onora video gán hámaká share goríba, aijja beci zoruri video bái nai. Ei 2000 sal loti giya ziba report iyan ziyan lok, ziyan dekí bái nai, iyan dekí añí beci añáttu aiccí beci, beci taajjub lagi bái nai. Video gán hámaká share gorí diba. Tobe házir arekkán hóbor, illa Iran razi asé, Iranottún mone hoór en hoiyóre hoiyé. Mane Iranottún mone hoór de, illa zin uranium ók asé, in China mazé ki goríbolla, Chinare dibolla buli toiyar asé, mane Iranottún mone hoór en hoiyóre bái report iyan kúlasa óiye. Tobe hás gorí óre Iran, Pakistanor ziba foreign minister asé, iba ehón hoçé giyé en hoilé Amerikar mazé giyé, honnán loi report en hoilé, o Irane uranium Chinare dibolla razi asé, tókka deal ói zogói. Uranium zin asé bái, inalla bóle deal no boner. Toi endilla óile Amerikaye hoóde uranium zin asé, in añáráre di féla. Amerikare di féla, noóile ekkore destroy gorí féla. Saf gorí di. En hoór, kintu Irane Chinare dibolla mone hoór hoi razi óiye de, endilla report zodi muúntu aicé óite fare, Iran razi óiye. Toi zotó mane torka fot faiya, foila Irane kessú fot no der. Iran ekkena epto do uranium or babute honó hotá do no, fóñt do no. Te tuáñra Cainare dibolla ze tuáñra razi óiye, etunor mazé Iran, Pakistan foreign minister ziba asé, ki hoó de Amerika, ki hotá yián loi, mane endilla endilla mamela, endilla ikká dibolla razi asé, destroy goribolla razi nai, tuáñrare dibolla razi nai, Amerikare dibolla razi nai, kintu Cainare dibolla buli ki asé, razi asé, en hoire, ikká ziba foreign minister asé Pakistan, iba Amerikat giyé, toi hás gori manon, no manon, yián óilde Amerikar óite fare ziyán dawa gorédde asé Cainare dibolla buli hoire uranium enrichment asé, inore Cainare dibolla buli ziyán dawa gorédde asé óite fare, yiáno misá óite fare. Kiyólla onorare foila cúruttu hoilam de, Irane uranium inolla buli beca beci jan ókkol, beca beci cóhid óiye, beca beci manúic ókkol cóhid óiye, ar yahá tok ke supreme leader foijjonto cóhid óiye, tolla buli inor mazé añí iín honikkáre dibo hoóde añáttu biccác no lage, kintu report or mazé aiccé, onorar muúntu boyan goijjí, añí detail loi boyan yiánolla buli goijjí de onora buzi faron. Sairó hotá gúrai ere hotá yián añára hoiyí de, buijjó né bái? Toi hás gori añára yián tokka gúra gúri hotá hoiyí de, noile ze báine eddur foijjonto añár video sai aiccé, onorá to beci muhabbot goró de ere bútore gó. Toi hás gori onora añár Facebook page ziba asé, iba follow gori rakíba, kiyólla hoilé añí Allaye basai rakíle sar mottu añí Facebook ot to direct muúntu aiyóre YouTube, Facebook dunú mikká hás goribolla buli añí kucíc gorí, onora dua goriba. Ar Facebook or mazé onora ki goriba? Zaire follow gori rakíba, support olla buli goriba, onora hoódde ere saidde no, amte ere gora, illa no. Onora saiba, honó mikká to saiba, somosya nai. Dunú mikká to sa hoiba no. Okka support diba, support, onora Facebook ot ekka support goriba, share goriba, saiba, illa goriba de. Tobe hás gori Pakistan foreign minister ziba giya diye asé, Amerikar mazé giya diye asé, ibar loi illa foreign minister dol óiye de Amerikar. Tobe Amerikar foreign minister or to tarif goijjé, te Pakistan or hás gori Pakistan or foreign minister ókkol kiyólla hoilé tara kucíc gorér Middle East or mazé cánti óibolla buli kucíc gorér de yiánolla buli re, mane tara tarif goijjé Amerikai. Middle East or mazé ocánti goijjé de hone Amerika de Israel. Hé? Cánti goribolla kucíc gorér fere tarif gorér de Pakistan or. Ken mane in, uggwá báfe sailé endilla haya corom sára insán duniyar uore asé, asé de niye. Aró foreign minister de dhoóñr dhoóñr president ókkol endilla haya corom sára asé de onora báfo goi duniyar mazé. Tobe hás gori ekkán zoruri hóbor, ekkán no hokkán asé. Tobe hás gori onora yián toloti ekka illa Lebnan or babot, Gazar babot honi beca beci dhoóñr dhoóñr zoruri hóbor asé hokkán bái. Kobza goré de inor babot Netanyahu nize boyan diye de, fúna foribo, inokka fúniyo. Tobe hás gori foila cúruttu o Amerikar de, Amerikar illa finance minister or torfóttu zin dhomki diye Oman ore, inor babot bái report asé, inokka hoi. Toi Iran or ziba foreign, ki asé, minister spokesperson asé, ibar torfóttun ar hás gori foreign minister nize bazi officially Twitter account ot sói onora tweet goijjé. Yar bade duniya report ot asé hotá ki hoiyé hoilé bái, toi zin Oman ore dhomki diye, inor babot Iran foreign minister or torfóttu hoódde añára hás, añára Oman or yar mazé Oman or sáñte así, toi en hoiyé hoiyé, tobe hás gori Arob dec, Amerika ar endilla miliyóre bekkúne bái ehón Oman ore beca beci dhomki ókkol der, Oman ore saf ókkol der, kiyólla hoilé Iran loi hotá hoódde yiánolla buli bái sirif. Arob dec ókkol bái hondilla dec dekkóne bái, hé, Europe ottún bare ken betal, Europe dec uddú Amerika Iran loi hotá hoibolla razi asé bái, hotá hoódde endilla asé, kintu Arob dec ókkol razi nai bái. Ken gomon sona bái, Arob dec ókkol Iran ottu ken gomon di ói giyé goi. Hé, Oman hotá hoódde yiánolla buli Oman ore dhomki diye. Zeto Oman ore dhomki diye, se Arob dec de ar ki ókkole, Amerikaye, etunor mazé Iran o ar boi no táke, Iranor foreign minister de ar foreign minister spokesperson duní zonottu boyan diye. Ar Iran Oman ore zin dhomki diye, inore condemn goijje, strongly condemn goijje. Condemn gori bade tara to tara har somot Oman or sáñte así, ze hono hotorar mazé añára Oman or sáñte así, añára mane ki goijjum, Oman or ze hono musibot ottu mane ki goribolla basaibolla añára fura kucíc goijjum en hoiyóre, illa Iran or torfóttun furafur Oman or sáñt diye bái. Kintu Oman e hono thiañ loibo hoódde no, yar age report or mazé hoódde Oman e, thík asé, Strait of Hormuz añár borat asé de, thík asé, añár border asé de, thík asé, kintu toll mane thiañ foicá añára bilkúl no loim hoiyóre ki goijjé, Oman e mana goijjé yar age, kintu to Iran e hotá hoór hísabe hotá hoódde. Iran loiyóre Oman e hotá hoódde. Kintu Oman aci foijjonto razi no óiye, aci foijjonto en ekkán hono boyan muúntu no aiyé de, Oman e Strait of Hormuz ot jaház za de inottu thiañ loibo en hoiyóre aci hono ekkán report or mazé dawa no óiye. Kintu kottu de agottu Amerikar de Arob decor dhomki diyóre Oman ore ki gori felar bái, ebbe cóñço gori felar, gali felar. Tobe hás gori Strait of Hormuz ot mazé Amerikaye block lagaiye, block íbaye ki gorer? Amerikar torfóttu officially onora hoilam de ekkán ekkán report bair gori diye saiba, ode iye Central Command or torfóttu onora ki hoiye, itarar torfóttu hoódde mane añára ziba block lagaiye asé, lagai de asé ibare ekin goribolla buliyóre, block ziba asé mane ibare biccác goribolla buli, ibare ekini banaibolla buliyóre, añára Iranor endilla zin jaház ókkol asé, endilla jaház block iba lagai loiyi, e foijjonto mane añára endilla 115 wan foijjonto Iranor tanker zin tel aiyedde asé, lagai asé, aiyedde asé, añára wapes durai di félaiyi, en hoiyóre, endilla gori hoiye, mane buzai di sádde hondilla, zin añára block lagai de asé, ibar zoriya Iranottun loss or, gunari or. yíanoré buzáibolla buli saiyé, ar officially dawa goijjé. Tó báin, onorá tó bollok lagai diba deikkó. Onorá hóbor basaiya basaiya gorí hoi diba, onorá sói hakkán report ziyánor mazé Irane illa ki ókkol, gas ókkol Irane mani illa ki goijjé dé, LNG gas ziín asé, íinoré illa kiyór andare báin, trainor andare, rastar andare, doriyar tankor andare no, eçé tó Amerikaye bollok di félaiye dé sólla buli, Amerikar bollok ibáre bypass gorí gorí Iranottú tó hámaká tel edde gas besa forer. E Irane bypass ki loi goijjé hoilé, Iran loi uggwá hottún ki loi ki asé, añára yar age deháilam map or mazé, China loi uggwá rasta asé. E rasta ibá loi báin China r mazé endilla LNG gas ziín asé, íin loi zar endilla báin uggwá video lok fai giyé, onorá só report or mazé Iranor media ya. Buijjó niya? Tó endilla óile Iranore bollok lagaiyóre hás gorí farer né, Iranore hámla gorí hás nor, bollok lagaiyóre hás nor, étolla tó Amerikaye Iran loi hotá hoiyóre honó báitta ki goittó saádde, mani hótom goríbolla buli saádde. Kintu éçe mazé Israel aiyóre cúndor gorí hotá hoiyóre hótom óito no deben. Gujjali horot tó Israel onorá hoi faro. Hámla ibár gujjali horot dóille Israel. Donald Trump e ki gorí di no fare dé, ar di no fare dé Netanyahur plan or mazé. Tó báin, házir ekkán zoruri hóbor, sirif zoruri hóbor no, sóbi ruzi onorá saiyó. Tó báin, házir sóbi yían mazé dehá zadde Yemenor hóti group e MQ-9 ziín Reaper drone asé Amerikar, ílla uggwá drone ore mari félai di félai báin. Tó drone ibá eçé ki gorédde hoilé, Yemenor mazé jasusi gorédde báin, hóti group or activity r uore nozor rakédde, hé hóti group or jasusi gorédde báin. Tó báin, hás gorí sirif mari félai dé, onorá tó mari fore dé dekíba, foijjé toijjé dé bánga sura nai nai hoilé báin, onorá sóbi ekkán saiyó, bánga sura ekkán loi aiccé. Yemenor manúic ókkol zoma foijjé dé báin dekí bánga sura ziín asé, sona sutta na sura háibolla buli ore, illa drone bánga ín loi zar dile, illa sóbi ókkol dahá giyé munmat taba gorí félai Yemenor hóti group e, zibá MQ-9 Reaper drone asé ibáre mari ore. Tó báin, házir ekkán bicí dhoóñr ar sintar hóbor báin, Gazar babote báin, Lebanor babote ziín asé hoiyum, yá baade tumi baár decór ekkán dhoóñr dhoóñr hóbor asé, bicí zoruri hóbor, tóile íinoré añí eçé fúañti last ot hoibolla buli aní dé. Tó báin, házir añára report ziyán dekí, Bloomberg or report báin, bicí dhoóñr media báin. Tar torfóttu dawa goijjé dé báin, illa Netanyahu báin nizor galot hoi, gale hoiyé dé, illa oral diyé dé hondilla hoilé, ziín fous ókkol asé ítarare, mani Gazar mazé kobzare baráibolla buli hoiyé báin. Gazar mazé kobzare baráibolla buli Netanyahur torfóttu fousore nizor IDF ókkolore oral diyé báin. Hondilla hoilé Netanyahur torfóttu nizor gale hoiyé dé hondilla, hon añára Gazar 60% zaga foijjonto kobza gorí félaiyi. 60% zaga foijjonto Gazar añárar ehón ki asé, control asé, añára ki solai, añára power solair. Te aró illa giya goríbolla, kobza goríbolla buli oral di félaiye mani. Aró dhoóñr gorí kobza gorí. Yar 60% mani aró 40% asé diya. 40% zaga mani Gazar manúic bekkún na. Buijjó né bái na? Éçe yó aró kobza goríbolla buli ore fous ókkolore oral di bái. Hone Netanyahu nizor gale oral di bái, Prime Minister Benjamin Netanyahu, Israelor kutta ze asé de. Tó báin, házir ere endilla kahani eçé soler, hamla, hamla de maramarir hotá báin, Gazar uore hamla gora, endilla hamla tó lagatar gorat asé, onora hamla hísabe tó mazé Gazar hotá hoilé onora ekkán report só, yián. Tó Israelor hamlar duara Gazar mazé uggwá manúic mara giyé, zibáre onora sóiya manúic ókkol tin sair zone dóri dóri loi zadde báin, sói mazé dehá zar. Israelor hamlar duara Gazar mazé kobza gora, hamla gora, manúic ókkol mara, hána fina goilto no diya, zulum gora, fottí ekkán full fil razi asé, fura fur soler de soler, yá baade yó oral diye de 60% zaga control gorí félaiye, kobza gorí félaiye, aró kobza munukke baráibolla buli Netanyahu nizor gale oral diye, kintu Arob dec ókkol ziín asé bái, bekkún galor mazé illa urumor dara loi loi boi táikke bái, Arob dec ókkol, házir musolman dec ókkol, hono hóbor oddo nai, Baitul Mukaddasor hóbor nai, Folostinor manúic ókkolor hóbor nai, Folostinor hóbor nai. Arob dec bóle bái, Sunni dec bóle, Iran loi matibolla yó razi nai, Iranor uore hamla ódde, Iran loi din zulum ódde, inor loi matibolla razi nai. Folostinor uore endilla mamala soler de, engori giya soler de, inor uore matibolla yó razi nai. Aró Abraham Accord loi re Israel loi dusti goríbolla buli re toiyari gorer de beci beci Arob dec ókkol asé. Buijjó né? Tó báin, házir Arob dec ókkol, musolman dec ókkol, házir musolman ókkol nizam mari tákanor moksod óilde Israelore kobza gor, Lebanon tó kobza gor, Israel, Folostinore kobza gor, Gaza, West Bank bekkún kobza gor, hamla gor, mari féla, kobza gor, Folostinor manúic ókkol mari féla. Endilla hoiré ezazot diye fán bái. Nizam mari táka, yián bái, yián juab nai, yián moksod óilde Arob dec ókkol nizam mari táke mani, Arob dec ókkolot hoódde hondilla hoilé, tui kobza goille gor, hamla goille gor, zeén mone hoó en gor, añára no matim, en hoi fán óiye diya. Tó tui zeén mone hoó en gor, añára no matim. Tui en hoiyé de óile, Israel tó ki óiye goi, zeén mone hoó en hoi farer, ar zeén mone hoó en hamla gori farer. Tóile zeén mone hoó en hamla tó gorer de gorer, kintu kobza goríbolla buli Gaza mazé oral di félaiye, Lebanonor mazé yó añára zoruri hóbor hoiyé de, Lebanonolla buli re yián, yián bái. Netanyahu torfóttu hoódde, Litani River hoiré ekkán bái sóra asé. Litani River. Yíanoré e dudare yar age ebbar kobza goijjíl, Hizbullah gúr uore mari mari fissá durai di felaiyé. Ehón Litani libar baade edde ehón kobza goríbolla buli ehón eçé plan gorí felaiyé. Ehón Litani libar dara kobza gorí felaiyé. Yar baade butor mikká kobza goríbolla buli ehón butor mikká ehón jong soler be. Buzá giyé niya? Te Arob dec ókkolor nizam mara loiyóre onora ki buzor? Arob dec ókkolor nizam mara loiyóre, Musolman dec ókkolor nizam mara loi añí ekkán jinis buzí diyan óilde, tuáñra to Israel edde Amerika to zehen mone hoó en goró. Iran edde Hizbullah gurupor hélaf, Houthi gurupor hélaf, ar Folostinor hélaf, Lebnanor hélaf, zehen mone hoó en goró, añára no mati. Endilla hoi fán lage no onorattún, añáttu direct endilla hoi fán lage, zehen mone hoó en goró de Israel. Zehen mone hoó en Prime Minister Netanyahu nizor gale zodi ben kobza goríbar elan gorí fare dóile, illa Finance Minister, Security Minister, ítara nizor gale zodi ben hotá inore elan gorí fare dóile, kobza goríbar hotá, Folostini manúic ókkolore fáñci dibar hotá, toi in ki baicca, baicca mani in gal na niki, in buk niki, tara hoi no fare, in ki boyan do de tuáñra minister, tuáñra minister ókkole de de boyan ne, ekkán decor minister ókkole de de boyan ne, in Prime Minister ókkole de de boyan ne, kobza goríbar hotá de, manúic ókkol maribar hotá de, búka rakíbar hotá in bái. Eto to Prime Minister no, ekkán decor Prime Minister to dhoóñr. Te ítara in loi boyan de, muk sai sep mari hotá hoó no hoitó ne. Tuáñra hoó de hotá ne. In gura fuainde de no hobo hotá in, tuáñra kiyólla hoó de gori koin. Fura fura Musolman dec ókkolottún, Arob dec ókkolottún condemn gora foitto. YC hoiyóre uggwá group asé bái, onora hoi fare no, muruda YC. Muruda, muruda, mora YC uggwá asé. Musolman dec. Buzón bái, te Organization Islamic Cooperation bule, OIC. Ken ko Musolman dece hóbor dóna in OIC, OIC, ki ar OIC to OIC? Hon hóbor dóna? Israelor har muúntu hono OIC no sole. Kiyólla Israel hoi félaibo de OIC to OIC, hode in hono, in to hono okat nai. Israel hélaf kessú goríbolla buli. Etolla Israel hoi fare. Israel to zemon hén gore do. Tobe añára arekkán report só sai, Iranor mazé, Lebanonor mazé Israelor torfóttu hámla gorónor dóriba Marcor 2 tarík lóti foijjonto 3355 zon foijjonto manúic mara giyé. 3355 zon manúic mara giyé, 10,095 zon manúic giyé Lebanonor mazé. Onoráttu to ei morar de lacor hotá fúnte fúnte to onoráttu to biya dhila dhila lage na, moidun moidun moijjé, edun edun gaile hoile bicác no lage, hon lage na attú. In har ek din manúic ókkol mara zar de, in officially in leké de ba in hospitalor mazé. Hospitalor mazé noóile lac zar, noóile gail zar, mara zaile mottor íba leki felar. Folana, folana, folana mara giyé, endilla gorí gorí, inore dola goitte, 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 gail edde mora dola goitte, goitte, Marcor 2 tarík lóti e foijjonto 3335 zon foijjonto Lebanon, Lebanese manúic ókkol mara giyé, 10,095 zon foijjonto manúic giyé Lebanonor mazé. Ken hámla gorer fán lage Lebanonor mazé, ar kobza goríbar hotá to hoór dóra hoór, fusur soler. Tobe en házir beci dhoóñr dhoóñr diyan hóbor asé. Ekkán óilde Ukraine loi Russia loi, arekkán Russia loi Afganistanor ikká hóbor diniyan. Ikká ekkán Afganistan, ekkán Russia loi Ukraine loi. Tobe en házir Ukraine-or torfóttu, Ukraine-or intelligence-e dawa goijjé de, ítarar torfóttu hoó de illa Russia-ye añárar uore beca beci dhoóñr hámla goríbolla buli toiyari gorí, engori dawa goijjé. Hone Ukraine-or intelligence-e dawa goijjé, mane Ukraine-e dawa gorér de, Ukraine-e mane de Russia-ye añárar uore beca beci dhoóñr hámla goríbolla buli plan gorér, engori hoiyé. Ukraine-e hoiyé de nize bade. Hone asé hámla goijjé de no, goríbo de. Gorér de intó gorí félaiye, intor hotá no. Muúntu goríbo hoiyóre dawa goijjé de bái. Tobe hás gorí óito fare, yiánor baza diyóre Ukraine-e dhoóñr dhoóñr hámla gorí dibolla buli toiyari gorí fare. Buzó niya? Israelor style loiyóre, Israelor style, Amerikar style loiyóre, folana Hizbullah group añárar háñte hámla goríbo fán lage de, tola buli añára agottú hámla gorí di félai diya. Hotá buzá giyé né? Ei style in bekkún Europe, Israel, Amerika style bála de. Kintu Russia, Iran, ikkar uno style areggúa, ikkar uno style areggúa. Buzó niya? Endilla gorí style óito fare, gúrai diyóre ikká gorí fare. Yar bade onora arekkán report ziyán dekí fare de Afganistan loiyóre, endilla, Russia loiyóre. Te ziyán Russiar, ki asé, capital Moscow asé, yiánor mazé la Russia loiyóre, Ukraine loiyóre bái military cooperation, mane Russiar military loiyóre, endilla Talibanor military loiyóre, mane Taliban loiyóre, Afganistanor force loiyóre, endilla cooperation gorí miliyóre deal ókkol goríbo, endilla mane ki ókkol training ókkol dibo, mane miliyóre, endilla gorí miliyóre bái training dile ekkán faida óibo, ekkán decor training, ekkán decor force-or training, ekkán decor force-e zani fare, jong kibábe goríbo, keéngori gore, ki ói na, ekkán decor force, ekkán decor force-e zani fare, buzó né? Te endilla gorí, endilla cooperation gorí, goríbo hoiyóre, hoiyóre report diyé mane. Tobe yián óilde sobse dhoóñr report diyan zin hoiyé. Tobe házir hóbor diyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán hámaká share goríba, channel subscribe goríba. Eddur foijjonto ze bái ainde sai asé tarare añár torfóttu dilor bútottu cúkuriya bái, onora beca beci cúkuriya. Tobe házir gorí ar onorare hoilam de, eddur foijjonto ze bái ainde cúno, añárattu muhábbot hon kisimor gorá añí hoi no fari, házir añár hóbor hoilla muhábbot gorá yián añí hoi no fari. Toi hámaká zaire mane ki goríba, añár Facebook ore follow gorí support goríba. Hóbor entú saiba, somosya nai. support goríba. Assalamu alaikum, aijja hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.